kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, adto yan ti kapem lakay. Agyaman bakit? Kumusta ngay dagiti stalls a paglakwan dagiti kalugaran tayo inton fiesta? Dakagawad Mario ken Jomar tinakatukay ti stalls bakit? Mano nga stall ti target yo aya? 50 lang bakit? Husto tapno adda paglakwan dagiti kalugaran tayo akayat na ti aglako. At damat lang dayong aglako bakit? Saan matket di adakas no adda dayo nga aglako? Ngem i-balance yo tapno saan ama out of place dagiti kalugaran akayat na ti aglako. Siga ngay, adamat plano nga aglako? Saanan lakay? Amangan noan niya ti panunutan dagiti kalugaran tayo. Sapay kapitan ka, narigat ti maisyoan niya. No kayat mo, mabalin mo't nga i-reserve ko ti may isang stall para ken ka bakit? Ay nawaw, saanan lakay? Ited mulatan iti sa balay. Nakasaritak ni Kagawad Mario itay badayt anak ka. Anya ti imbaga na kada kayo, tatang. Isuda ti nakatuka kadagiti stalls. At dakano ti 50 nga stalls ang mabalin a pag-displayan dagiti mayat nga glakaw. No kayat mo di alamat ti maysa. Dua alawas lang mati fiesta dito'y lugar tayo, tatang. Isupay latamot, ano at dati gumatang kadagiti lakaw? Anya nga tangag paisaw. Agilako kakit di mayt anak ka. No at dati bisita, di adan to customer yaw. Mano nga stall ti available aya, tatang? Day talaang ti saan ko ana sa ludsaw. Amangan mo't doon na i-reserve aminan. Saan mo't siguro anak ka? Ipadas mo latta ti mapan iti ayan da Kagawad Mario. Sige, takasaritak tuman nga ron ni Nana Ansing. Ibagak nga aglako kami mat no fiesta, tapno adda kadwa. Nagapuan niyo, Nana Ansing? Ijay sintraw, in-deliver ko lang ti order ti kaanakak. Kasta ka day? Adda ka di masapul mo ba det? Adda ka no 50 stalls a mabalin a pagilakwan tayo inton fiesta. No kayat mo, mangi pa-reserve tamat. Mano ti mabayadan ngay? Tinaibagan ni Kagawad Mario kat 100 per day kanumat. Nga masapul abayadan tayo ti dua alawas, sakbay nga aglako tayo, Nana. Mayat nga rudan, 100 per day laang. Mayat kayo ka day, Nana? No adda pa'y available. Mangi-reserve ka iti paglakwan ta, baday. Anya ti bagam badet? Ipa-reserve ko kumati stall a paglakwan mi kanina na ansing, kapitan. Mano nga stall ti pa-reserve mo? Dua laang, kapitan. Awan ka din ni Kagawad Mario dita? Awan mat, kapitan. Isu kumati pangibagaak, ngam awan pa'y mat asim mangpat. Ay nawa, sa di naman nga ta tinapananday dya Kagawadan? Diyak mo kapitan. Awan mat itay simmang putak. Ilistan pa lang tinagan mo iti dayto a papel. Taited kuntukin kwa na no umay dito barangay hall. Agyaman naklaunay, kapitan. Aywan gayam. Kasano nga itibayad ko? Ited mon tulat takin Kagawad Mario. Ta iso tinakatuka dita. Bayad akong ti binakapam abayad ko iti istol a paglakwan ta, baday. Agyaman naklaunay, Nana. Kano nga ag-display ta iti lako ta? Awan pa'y matigo signal da Kagawad Mario, Nana. Ay nawaw, mayat kumaano rugyan tayon ti ag-display. Doang aldaw laangan kat mangrugin ti fiesta dito'y barangay tayaw. Ay, wan nga rod, Nana. Saan mat ngamin amabalin abas ta mangi display tayo iti lako tayo? Wan nga raw, amangan no adda maibagada. O sige, no addan ton go signal ni Kagawad. Bagaan kay to, nananseng. Agyaman balasan ka. Ala, agawid akaw untay saganak mutun ti ilakaw.
Sige. Oray siyak mat, nana. Isaganak matan, tapno day talang ton mangi display ti maarame. Mangantay kit din, nana Anseng. Nagmerienda ak itayon. Ay nawaw, kasta nga rudan. Buy-buyaan na kamang mangan. Ah, ay kat mga anak to, ano mabisinak? Makapasadot ti mga ano kastulaan. Uwan nga rod, nana. Man-mano ti gumatang. May kadwa meten nga aldaw tayo ita. Uwan no, busy da. Iso aman manumat ti customer tayaw. Siguro, at dapay mutkit di mano nga aldaw Barang manayunan kuma ti bisita. Tapno at damat gumatang kadagiti lako tayo, nana. Wan nga raw, tapno at damot gungguna tayo amarabrabian dito'y Naku nayo pa, Nananseng. Dagiti kakadwa tayo nga aglaklako nga ingata. Makarikrik na damo ngata. Sigurado day taan, nana. Man-manumot ngamin ti tao. Narabian ka man ay badayt anak ka. Ay, wan nga rod tatang. Makapabannog. Ni na naman singay. Nagawid mo tatang. Kumusta ti panaglako yung ay? At ka di matlang gibmatang? Man-mano nga rod. Awan ti tao ay Awan ti bisita. Man-mano nga rod, tatang. Sa bagay, may kadwa ngamin nga aldaw ti fiesta ita. Manayuran tubit siguro kadagiti sumar sa runong aldaw. Ay kat barbarang tatang. Saan mi pa'y anasubot ti gastos me? At dan tumit siguro, anak ka. Sige, mangrabi ka kitdain. Tapno makainan na kamit time. Da kayo nga'y tatang. Imo na ako na nanganitay. Mabisbisinak ngamin. Ay nawaw, paraan niya ka no ti 250 asiningir da baday. Hay, jak amo nga rod, nana. Di namat palawag imbag. Wan nga raw, sa anak ko mga agbayad, nga makaungot-mot ngamin ni Kagawad Jomar. Ay nahawan nga rod. Kat no maditikita na kanyak itay, nana. Adda ka di imbagada nga additional charges idi nagpa-reserve ka? Awan mo't nga rod, nana. Tila ang 100 per day tinaibagada kanyak. Ay nawaw, apay nga rod ngay nga agsingir da. Agasam man ngay ta 250 itinal daw. Ay, day tangarod kat, nana. Man-manula nga rodan ti malaklakwan tayo. Naku nampay, awan pa'y buena manaw ngam agsingir da kidain. Dakkal unay ti 250 per di asingirda, nana. Awan mo't imbagbagada kas jay. Agsaludsod kantuman kadagiti am-am mo balasang ka. Aywan, nana. Kasta talaga ti aramidak. Sayang mat ti 250 per day. Anya ngay mat ti gunguna tayo no kastala ang anaga daw ti singsingirenda. Amo ko no asino ti nangibaga nga agsingir da Kagawad Jomar kada tayo, nana. Asinaw. Bilin ka numot gayam ni Kapitan. Ay nawaw, paraan niya kanungay ti 250 pesos asing singirin da iti inal daw. Hay, day tatijak amo, nana. Di namat nga rod ipalawag anasayaat. Mga no ibulsada manon Ay kat siguro naibos siguro ti pundo ti barangay nga ibulsada. Isong agbirok damanan. Ay, kaasi tayo mo't no kastalaang ti aramid da. Agbanbanog tayo. Sa ita, agnamnam ay laang dagita nga opisyal ti barangay. Ay, day tangarod kat, nana. Agpusak man kit di iti Facebook. Ay na, amangan no makita da, kaguraan da ka. Adda kadakwadan, anana. Kas bumarangay kat karbangan tayo mati agsaludsod. Kan karbangan tayo amaamwan. No para itian niya dagita asing singiranda kada tayo. Wunmat kit di no agul ulimag tayo. Amangan no itultuloy dati kasta nga aramid da. Naglalaingan mo dagita nga opisyal ti barangay ngay. Anya ti ibagayaw, Kapitan? Api akas dyan ipupos mo batet. Ti ka di maipapan iti 250 asing singirin nyo kada kami, Kapitan? Wen, ti kakas dyan abanag kat saan na masapol ang maipos iti Facebook. Di yumat ngamin ibaga no paraan niya ti 250 asing singirin nyo kada kami, Kapitan. Kat no nakabayad kami, matan iti abang may. Ar-aramidon mi ti kas dyan. Tapno at pundo ti barangay tayo.
Ay sos, saan mo't ama iparbang ti kasta, kapitan? Anya langan ti mabati kada kami nga, no nagadumat ti singsingiran nyo. Kas makita yumat, manmano ti bisita. Asino nga ti gumatang kada kami? Diskartan nyo Hay na, no ammo mila ang kumanga at dagayam hidden charges. Saan kami lattakuman anangala iti istulmay? Lugi kami iti aramidan nyo, kapitan. I-delete mo tayo, Japos. Di ka man rumaniklamo dita. Ay nawaw! Anya ti ko na, batay anak ka? Kinasarita nak ni Kapitan Tatang. Kaya't na nga idilit ko ti pusko. Ilaw, guilty siguro ay so akasta. Makapadismaya dagitang opisyal ti barangay tayo, Tatang. Imbis asuportaran da kami, saan? Tanagadukit din asing singiran da. Huwin nga raw. Saan mo't ababalin asingirin da, numanuti kayat da singirin? Kasano kayo ngay mat? Ngayon bag kumaan, uribo ti silisyo, ti bay sangal daw. Day takot nga rod, Tatang. Saan mat nga rod? Malugi kami matan. Kasla agbanbanog kami lang no kastoy. Baring makarit na dagita nakatugaw anak ko. Ay, wan nga rod Tatang. Narigat ti agprogreso iti daytoy a barangay, tarupat kwarta dagiti opisyal. Naku nampay, isudala ang ti bumakbak nang. Nabasak ti post mo iti Facebook, badet? Aywan, pudno day jay, mare. Talaga mat dagita nga opisyal Wan nga rod Timot pagkwartaan da ti adda iti utek da. Ay na, day takot nga rod. Iso madismaya kami matan, mare. Bayam, kasaritak to ti asawak, mare. Ay na, agyaman naklaunay, mare. Nalpason ti fiesta, ngam saan pa'y anasulbar day ta aparikot me. No agsaludsud kami kat pundo ti barangay kano kung kunada. Ay na, saan ama iparbang ti kasta nga aramid da. Di damat panunutan ama bambanog kayo. Kinasarita nak ni Mari Marlin itay na naanseng. Sinaludsud na ti may papan iti 250 pesos per day asininger dagiti opisyal. Anya timbagam ngay. Ay kat inbagak ti pudno anana. Sapay la kumaa, tamasyan da kadatayaw. Kat isubli da ti kwarta siningir da. Wan nga rod anana. Manulaang mo tinapaglakwan tayo iti dua alawas. No saan da nga aksyonan ti reklamo tayaw? Saan akon amakifiesta inton umay atawag? Ay uray sakmat anana. Imbis nga aginjoy tayo kumata fiesta. Saanan tapagkwartaan da tayo magayam. Naku nampay, nagadulaki din na singsingiran da kadatayaw. Apay akong kumpurmi ti singsingirin nyo, Lucio. Ay no. Anya kung kumpurmi man nga ibagbagang bakit? Doble-doble met gayam ti siningiryo kadagiti nagabang iti stalls iti fiesta. Na, nalpasan ti fiesta. Ngam saan pa analpas deta nga isyo? Wen tamaditirik na dagiti kalugaran tayo iti kasjay nga inaramid jo. Apay nga abasol me. Kat isuda mo tinagdesisyon nga agila ko. Wen, isuda ti nagdesisyon. Ngam saan kumamot akas jay Nagado ti singsingirin nyo kadakwada. Kaasi damat. Kasta talaga Nangipanan nyo iti kwarta asiningiryo. Pundo ti barangay Mausar tumot lang bakit? Pundo ti barangay kunayo. Ngaminton madamdama, ibulsayo gayam. Apay nga min unaan na kami. Isubliyo kit di ti siningiryo a kwarta. No awan konsensyayo, agbuteng kayo, tano agreport da ijay munisipyo, nalpas kayon. Anya ngay ti da magbadayt anak ko. Ay, awan pa'y mat, Tatang. Awan ti imbagan ni Kapitan, no isubli da ti siningir da kadakayaw. Awan pa'y, Tatang. Day tangarot yor urayon me. Nawo, nabayagin nga iso da ita. Api nga aging gayta kit saan pa nasulbar. Jakman amo, Tatang. Talaga nga awan ti konsensyada ya. Hay, rupat kwarta dagi jay, Tatang. Aramidan da uray saan ama iparbeng para lang iti kwarta. Makapadismaya launay. Nagadulakit din asing singiran da. Ay, awanen Lucio, nakababain launa yan ti barangay tayo. Apay mo't? Una, tauray ijay paradaan ket pagsasaritaan dati siningiryo kadagiti naglako iti fiesta.
Anya? Amoyo pa, ino anya ti bagbagada. Kurakot kayo kano. Basol day jay abatet. Tilamot ngamin ipupos na. No saan ang nag-post ni Badet? Sigurado nga awan anyaman na kada kayo ti reklamo da. Di mo't makauawat na kita at tao. Kasano nga agprogreso ti barangay tayo, no kastala ang lakay? Da kayo matla ang opisyales ti numero 1 amang dismaya kadagiti kalugaran tayo. Awan da kas nga aramidon mi anya. Tapno malpasan ti isyo, isubliyo ti kwartada. Amoyo matasaan a big time dagiti naglakoy di festa. Kaadwan kadakwada ket kalugaran tayo mailaeng. Akayat da a mapasaya at tibiyag da. Adda na imbag adamag para kada tayo nanaanseng. Anya mo dayta na imbag adamag badait. Ay na, irifanda ka no ti kwarta tayo, nana. Ay nawaw. Pudno ka di te bagbagam. Wen, nana. Kinasarita nak ni kagawad Remy itay, nana. Ay, kamaudyanan na. Wen nga rod, rumbeng lang ay sublida day jay, nana. Apay ngamin agkuliktada kat awamot na pagsaritaan tayo akas jay. Nasaya at launay no isublida ti kwarta tayaw. Isupay nga igatang tayaw iti masapsapul tayaw. Mayateng! Insubli damit lang ti kwartayaw. Wen nga rod, tatang. Isupay mo't amay gatang iti bagas. Sapay la kuma. Tasaan to ama ulit ti kasdyang inaramid da. Ay kat addamatan kadakwada ano kayat damanan amay babaen dagiti opisyalis ti barangay tayo, tatang. Adda ka din ni kapitan di barangay hall. Addamat, tatang. Naimbag man tasaan da ka aginora. Diyak amo tatang. Agminminulagat kami matlaptan Dosan ka siguro ang nag-post kan nagreklamaw. Ang mga no ibulsada dagiti kwarta kinuliktada. Ay kat sigurado dayta tatang. Rason dalaeng apundo ti barangay. Sapay la kuma. Tasaanin ang maulit ti kasta na pasamak anak ko. Makapadismaya, tatang. No daduma kat dagiti opisyal anam namaan tayo at tumulong kuma kat isuda matlang ti mangilumlum kada tayo iti kinarigat. Insubliyon ti kwartada. Nalpasan Kasta saan ngamin akum kumpormiti singsingirin nyo? Tani, nakababain ti maipost. Wan ano kasta ti kunam? Na, kasta pa'y lang ti sungbat mo kanyak. Bagbagaan ka lang arudan. Sana na maulit bakit? Pangaasim tagtalnakan. Di ka sumanao, tapno makainanan da tao. Pag nakman nyo day na pasama. No adda parikot, sulbaran nyo. Di yu urayan nga ag-viral ta nakababain, Lucio. Ay, nawaw! Tipudno kan naimbag a leader kat mangted iti tulong kan inspirasyon iti ili. Saan kat asakit ti ulo kan parikot ti umili. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.